Guys, good morning. Guys, nagtanaw kami sa kunya kuring sang duwa ka kuring nga galuto ni guys. Okay. Para kabalo sa vlog guys magluto guys. Biskan siya lang mabilin sa balay. Makabalo na sa kon anong himuon niya. Muna guys naging patanaw ko na sa guys ang galuto nga kuring. Kay para makabalo man sa katanaw kinada sa guys mo kay gusto yung maniguro magluto guro kay kasi aga tanaw ni sa sang kung magluto ko galo aga tanaw man ni sa guys mo gatanaw kinada sa guys. Ang ngalan sang kuring ko guys si Ginger na guys. Ang ngalan sang kuring ko. Pamati sa ako na nung ginahambal sa video. Dula na sa pamati guys kami naglabay nga babayi nga kuring. Ay naglabay nga babae nga kuring. Amo na nga way na sa pamati guys sa mulat.